Wona ngamaxesha onke ndithi enkosi ngondivusa, ndithi enkosi nangefemeli yase-Eastern Cape mane iphakamise ivusa. Ndiyabulela ngamaxesha onke, ndithi ungcwele, ungcwele Yehova inkosi zasehlabathi kuqaqawula ubani. Ndiyabonga. Kuthiwa masibonge, masibulele mani. Kumandi kukubi, masibuleleni. Masingathi cwaka sithuleni. Masidanise uSathana lo usemveni kwethu. Ngoba kaloku ufuna sityhafe apha endleleni. Ufuna sisuke kulo Thixo simkhonzayo. Sisuke sijonge kuye, sifocuse izinto azenzayo ukuthi ezasemhlabeni. Funeke simile, ethande engathandi, no evume engavumi, sizawuma, sizokusuka. Siza kuhlala uThixo simkhonza ngenene nangenyaniso. Sime kule ndawo simbulele. Zininzi into esenzela zona uThixo ngamaxesha onke. Akukho nto asenzele yona. Nengasenzelanga yona usezawusenzela, iyeza nayo. Ndiyambulela nalapho nasentombini yam, nditshilo ke kuye. Kade banikwa amaphepha ke ukuba babhekiswa kwelinye icala. Abavumanga ukusayina, abantu befuna babasayinile. Ndathi uThixo ukhona namsebenzi, uThixo uba uyibekile, uyibekile. Hlala wena ulindile. Hlala umane ukhangela uba isekhona nale ndawo for uba uphinde uye kuyo. Kuba laa ntozana ihlezi ingavumi imbuze uba isekhona nalaa ndawo. Bebengakhange basayine nje abaya. Ungatyhafi, ungadinwa, uthi sikhohle. Ekhwatyhafa lokusebenza uzawudlala la uzawubuya. Sukumvumela, qha kuxelele uba uzawuthi ufumane, ube ngowakho uzawufumana. Ndathi ke nalapho liya khona kule ndawo usuka kuzo, lapho unyamezela qha ujonge nalapho uba zikhona iindlela uba ukwazi ukhangela umsebenzi, ukhangela umsebenzi xa ufuna umsebenzi. Ndiyambulela kuNkulunkulu ngobukho bakhe ngamaxesha onke, ndimbulela nangaye ke mane isamgcinile. Ndithe enkosi nakuye kuba usasebenza kakuhle emsebenzini ke ngoku elaa hlobo. Bethe bazawuvusa amaFilipi nakuba bathiwe sakhe ngoku ema-police station kwezo ndawo. Nalapho kuthi ndinethemba uzobabiyela, babiyela kakade, uzawuphinda babiyele nakulaa ndawo bakuyo. Ndiyabulela kunangomzali wam, bendithethe naye izolo usista wam. Ndithethe wathi hayi apha siyagodola apha, sombethe ingubo ke okay ke nihlale kakuhle. Wathi nani nibehlale kakuhle kwelo cala. Ndibuya nje ukuva nje ilizwi kuye qha ndimatsho ndithi hayi okwelizwi sivile izwi lakho. Ndandibona nini nanini mane sithi ndandibona nini nina. Ndithi hayi uthi siyawuza basibona sisiza singena. Ndiyambulela kuNkulunkulu bethuna nangabantwana bayapasa, ndiyabonga nalapho bayafunda. Oh mkhulu mani uNkulunkulu bethuna, mkhulu, uyazenza izinto, uyazenza izinto, yena uyaziphakamisa. Yena uSathana ucinga uyasidobelela, kanti uThixo uyasiphakamisa yena. Yena angelakho uthi hayi ndiyanehlisa ndiphelelwa ngamandla. Xa ngathi ayaphela awethu, uThixo ufaka awakhe. Aphela nje nawethu, awakhe awapheli. Siyaphakama sithi sivuthe siphakamile. uThixo siphakama siyekelelanga uThixo. Linyene ethi athi asoze ndilisho, soze ndiliyekele. Liyinene, liyinyaniso, liyenzeka. Nam ndiyatsho indawo, amen. Amen.